Sahabat Pikat Mania, kali ini kita akan memikat burung di kebun. Jadi rencananya saya akan memikat burung-burung kecil yang ada di kebun sini, sekitar sini. Jadi saksikan terus di Pikat Mania. Mencari spot untuk pemasangan pulut. Nah, di sini sudah banyak terdengar suara-suara burung. Semoga aja pikat kali ini akan mendapatkan hasil. Yuk, saya akan memasang pulutnya sedikit di depan sana. Jadi saya akan mencari batang untuk tempat pulutnya. Baik teman-teman Pikat Mania, saya akan mencari batang pohon kopi ini yang saya gunakan untuk pemasangan pulut. Jadi saya akan mencari batang pohon yang agak tinggi dan mempunyai banyak cabang. Mungkin di salah satu di sini saya akan cari. Ayo, saksikan terus ya. Baik teman-teman semua, jadi batang kopi ini, 6 batang kopi ini sudah saya isi pulut. Nah, semuanya ini, jadi saya akan memasangnya di depan sana. Semoga burung-burungnya mau mendekat. Kedengarannya sih sudah banyak burung di depan. Saya akan segera memasangnya. Baik, saksikan terus keseruan saya dalam memikat burung.